Bir sıra kitap yarmalağından soñ maña bu kiçik kitapçıqlardan vazgeçip, balaban bir, kölemli bir formatqa keçmege teklif etkenler ve böyleliknen men çoq sozmay, elimde ne olğanımnı baqtım. Bu Armançıq mecmuasında bastırılğan ikâyeler ediler. Daa bir qaç yañı eserini uydurğan soñ, mına böyle Ormanda degen kitabım dünya yüzüni kördi. Bu sade bir kitap degil, bu boyalama kitabı. Resimlerni, yani renkleştirmek mümkün. Apayım yardım etti bu işte, o da ressam. 12 eserden ibaret bir kitaptır. 40 saife, qalın kâğıtları. Eserler, umumen alsaq, tabiat ve adam mevzusına bağışlanğan, olar er bir canlığa nezaketli bir munasebetke ögreteler. Olar tuvğan yerniñ dülberligini köstereler ve böyleliknen Qırımğa, Vatanımızğa bir em sevgi, em de meraq doğura bileler.